Oke guys, bagi yang mau melihat gimana kita start pesawat dari cold and dark, kita lihat dari sini. Pertama kita cek dulu baterainya 25,5 di sini. Udah tadi sih udah nyala pesawatnya, cuma kita restart dulu aja. Tungguin dulu. Kalau udah battery kita udah punya DC power kan. Nah, terus yang paling penting kita cek dulu deh EPU-nya nih. Cuman ada 2 lampu di sini normal karena belum ada AC power. Kasih lihat sana. Nah, kalau udah kayak gitu, kalau udah fire, EPU sudah bisa dideteksi. Kita nyalain dulu, start dulu. Tungguin 5 second buat flapnya kebuka. Nah, kalau first start normally kita tungguin. Kalau udah second start nggak usah. Nah, kita start, EPU start sequence 50 second. Kalau normal dia akan menunjukkan avail light di sini. Berarti sinyal sudah cukup untuk digunakan, cukup bagus. Saya kepanasan sekali di sini. Seperti dipanggang, kamu lihat. Aduh, panasnya luar biasa. Ini seperti dipanggang. Roasted chicken, roasted human inside of the airplane. Bukan begitu? Siap. Nah, jadi yang saya lihat, EPU bisa aja fail. Dia sekali mati, biasa di restart kedua kali mau. Jadi saya kasih istirahat dulu. Sekarang kita start, harusnya mau. Kalau memang tidak mau, berarti ada problem dengan EPU-nya. Otomatis kita tulis di MI. Ya, teman kita nggak bisa boarding dengan kondisi cabin begini gelap ya kan? Gitu deh. Oke, start sequence 50 second. Sebentar lagi kita akan punya avail light harusnya ya. Nah, avail light sudah on. Oke, berarti voltage oke. Oke. Saya nggak mau maksain dia langsung full load. Kalau kita masukin bleednya, kita diemin dulu. Yang penting selama electrical jangan langsung di full load, begitulah. Soalnya sama seperti di kapal. Kapal saya juga gitu soalnya. Generator habis nyala langsung ditaruh di full, frekuensinya lah ada masalah lah segala macam. Kita diemin dulu. Sama seperti itu. Nah, ini udah nyala. Sekarang semuanya biar start dulu, biar dulu tenangin pikirannya dia, pesawatnya. Nah, ini juga lagi restart semua dokumennya. Ibaratnya CPU-nya semua habis restart, kasih dia istirahat dulu. Tuh kan nyala-nyala. Wajar sekali pesawat baru start seperti ini modelnya, karena brain-nya baru di restart. Imagine kalau restartnya di udara, ngeri kan? Baru bangun gitu ya gitu. Baru bangun begini lah tuh kan, error. Tapi nggak masalah, pesawat baru start kurang lebih begitu. Sepertinya bagus. Makanya kita tunggu, jangan kita nyalain dulu bleednya, kasih istirahat dulu. Siap. Sini. Sampai keringetan kayak gini. Dipanggang, Pak. Ah, iya, panasnya kayak gini, bro. Iya, nggak apa-apa. Tadi sudah saya sulap. Udah. Saya istirahatin, saya start mau. Hilang. Tapi biar dulu istirahat dulu, jangan kasih load berat dulu. Oke, sip. Apa perlu saya tulis-tulis? Jangan. Tulis ya. Pulpennya tak minta nanti. Nah, kita lagi di sini. Oke lah. Saya melihat ini sudah oke. Kita kasih dulu belakang. Oke, sudah. Habis ini kita kasih EPU bleed. Di dalam nama Tuhan Yesus, diberkatilah pesawat ini adem. Tuh kan? Sama saya nggak marah, Pak. Nah, iya, harus semut lah. Iya kan? Jangan dikasari, ya Mas. Salaman dulu biar nggak selek. Apa saya tulis? Ya, bisa begitu. Jangan. Sip ya. Aman, Pak. Oke ya. Beres, Aman, terima Pak. kasih. Layanin Kapten Bambang sebelah. Ya, beres. Yuk. Aman. Ya. Ini oli sudah semua, coba cek. Ini dulu. Oke. Oli oke semua ya. Oke, sip. Ini pramugari saya sebelum memulai pekerjaan dia harus tampil oke dulu. Oke.